Þið fáið útileik í Vestmannum í 8. úrslitum bikarnum, hvernig bara leggst það verkefnið þið? Bara vel, þú getur ekki velja hvað ansetning eða hvar verður leikurinn og þessi leikur verður eftir mánuð, þannig svona í rauninni með þennan drátinn í dag, þetta klárast að hugsa þennan leik, við erum með fullt að leiki framöndan í deildinni fram á þennan leik, en svona bikarkeppni alltaf svona sesta keppni með svona sjarm yfir keppnina og við að sjálfsögðu viljum að komast áfram í undirúrslit og það verður markmitt. Klárið Þrótt í 16. úrslitum, það var ekki auðvelt verkefni að mæta Þrótturinn? Nei, og Þróttur bara flott lítið eins og ég sagði, svona ungir strákar, spila góðan fótbolta til stjórnvenna og bara flottir, og mér finnst bara við svona kontrolleikin alveg komið 2-0 og bara ekkert að í rauninni benda til þess að þið getur koma aftur inn í leikina, en bikarleiki eru alltaf þannig, og leið að þú svona slaka eins á, þá hitt svona vilja bara gera allt til að ná úrslitinu og komast áfram, og það gerist hjá Þrótti, þeir ná að minka munur og svona smá svona stress í lokina að þessi leikur fer ekki í framleiki, en sem betur fer við náum að klára þetta vel og segir koma okkur áfram. Gott fyrir sáluna að taka 2 góða sigurleiki í röð? Já, endilega, ég menna við sem eru í þessum bransa viljum að vinna leiki, alla leiki sem við erum að spila, og það alltaf að hjálpa með sjálfströst og trú á verkefni og svona hvernig þú kemur inn í næsta leik sem bara hjá okkur á mannúðin. Hvernig finnst þið bara svona staðan á liðinu akkurat núna? Staða bara góð, og fyrir utan þennan FH leikinn þá mér finnst bara við spila mjög góða leik, vantar svona heslumunur að nokkra jafnteflisleiki fara í sigra. Tólfræði okkar megin og mér finnst svona líðið uppleitt, erum endur svona með nokkra leikmenn sem svona inn og út af smá meistli, þannig við erum endur kannski ekki búin að ná okkar full potential, sem ég hefur enga vafa að þetta kemur í restina tímabilinu, og eins og segir svona horkuleikur á mannúðina móti Breiðablik, þannig við erum svona í fullan fókus undirbúningu fyrir þann leik. Umræðan var kannski svolítið hörð eftir FH-leikinn bæði og þig og liðið, var erfitt kannski svona að horfa fram hjá henni? Nei, alls ekki. Ég menna fyrst og fremst við valsar að tekjum hvernig umræður alveg saman þegar að tapast eitthvað leik, og hvað þá ef hún tapast stort eins og var í Kaplakrika, og við bara, þetta engin annan að gaggrina okkur fyrir þessa framistöðu nema við sjálfur, við vorum bara drullu ósæður við okkar framistöðu leiknum, bæði ég sjálfur sem þjálfari og liði, en ég segir alltaf, fútbolt þannig og íþrótt þannig að þegar þú svona slein niður á jörðina eða svona kildur í maganum, þá færðu alltaf tæki fyrir að sína sín karakter og sína hvað býr í þér, sem bara við gerðum í leik Mútía strax á eftir, og fylgjum því eftir með sigur á móti Þrótti. Núna bara markmið að fylgja því eftir, og þennan standard sem við vorum að setja í þessu 2 leikjum, og þú fær ekki betra tækifæri en á Kópavogi. Það sýnir kannski að það eru bara alvöru kröfur settar á ykkur valsmenn? Það alltaf alvöru kröfur settir á valsmenn, hvorki við erum allir sammála öllum umræðu sem kemur fram, það var helviti gaman að sjá einhverja frétt minni mér í gær á fótbolti.net að tók svona tólfræði úr fyrsta 6 umferðir, og samkvæmt öllum þættum fótboltans áttum við að vera á sæti nummer 1, þannig þetta sýnir líka við erum að gera margt rétt, og liðið búin að vera uppleitt á langa tíma í vetur, og þetta svona eins og þeir, þetta svona heslumunur sem við þurfum að laga og gera betur, og við erum bara að leggja harða vinnu til að gera það, og eins og þeir, ég svona fulla trú að við verum bara betri með tíman. En svo segir næst Breiðablik, það verður alvöru leikur, hann að mæta þeim? Alvöru leikur, Íslameistarir, jafnvel að þeir töpu leikin í gæra móti Vestra, það breyta ekkert hvernig þeir eru að spila í deildinni, og ég man ekkert hvernig þeir voru að tapa síðasta leik í deildinni, þannig þetta bara horkuverkefni fyrir okkur, og við erum bara að undirbúa okkur mjög vel fyrir mannúðin. Bjartsýnn fyrir þennan leik? Alltaf bjartsýnn. Takk fyrir að þú var gangið vel. Takk fyrir.